Lah tibo golek di nan datang, Tuan, lah sanang ati kito basamo, kito basamo. Menteri Tenaga Kerja. Halo, Jang. Halo. Hei, marilah. Pak Wamen, Mak Datuak, jo basa nan kanduang, jo Pak Sadiq bana duduak bagandiang yo nema. Bagandiang yo di ma, di ma yo. Sabuiklah sado nan takana Pak Wamen, tarago awak lai basuo nema. Jarang-jarang Pak Sadiq lai bacando iko. Dek Amak Datuak nan kanduang rajo basa, yo Mak, urang palurah, urang elok baso nema, elok baso haram dek. Bataruih tarang pameno elok bana nan kanduang, pado mangicuah ka tau juo nema, tau juo di ma, di ma juo. Manjalang ari tangah malam, nan eloklah lagu dikandakan. Lah dapek suluah di nan kalam, nan lai buliah salasai ka tujuan. Ari lah malam tuan. Tadi dapat bungsu ni, ya, itu lah. Tadi dapat bungsu, ya. Bungsu, bungsu. Pak Pebi bana nan maundang dek Mak, bajadi gurau samalam ko. Kok ado kabek nan maranggang Pak Sodik, kito paarek lah samalam ko dek Mak, dipaarek bana malam ko. Ndak ado kabek nan ranggam dek Pak Sodik nah, yo. Cuma memang kito paarek, yo. Kito antakan baliau ka Senayan. Itu jalehnyo. Dek Pak Sodik tolonglah danga dek Mak, Pak Wamen maunjuak samalam ko. Isuak ko sampai di Jakarta, Pak Sodik, honor bagurau naiak anak pulo, Pak. Indak talok taruih bacando iko. Insya Allah. Ya, benar itu nah. Amin. Pokok beliau sehat selalu, umurnya panjang sampai niat ka Senayan itu. Ke Malaysia balik. Malaysia balik. Apak Sodik tolong dangakan dek Mak, Apak Pebi baitu kami rantang panjang memang, nan bebani mangurajo lalai, maram dindinyo laku dindinyo. Dek Pak Sodik tolonglah danga memang, dek Pak Wamen baitu pulo. Ka Malaysia tu lah acok bana memang, jikok ka Turki alun mancubo lai, Pak Wamen tolong jo bicaro. Itu yo ka Pak Wamen kito sarahkan untuang nah. Ka Mak Datuak Rajo Basa, pujuak tangih nan taisak, ubek rindu dalam ati, Pak. Kalau ka Turki, paling kurang ka Jakarta, eh. Mak Datuak Rajo Basa babaju putiah, sibuk jo api sajo malam ko. Kok kandak kami lai buliah, Pak, ka Turki baa tu taun muko lai, baa pulo bantuak nagari tu. Jan cabiah nah, ikatan diri Banduang lah dulu paling kurang. Nah, Len, kito gabuang organ jo saluang dulu dah, kolaborasi musik antara tradisional dan modern ya. Kito daki baliak dulu Singgalang. Tekan minyak. Agiah, agiah. Banyak kapua taragak ya. Di gurun baguraunyo sanang. Oh, kemudian yang di bawah, di luar yang baru tibo, selamat datang, silakan marapek, naiak ka ateh rumah nan gadang. Di anjuang kito bagurau samalam nan ko. Bapasan kami ka Pak Pedi, oi, kok tak ciek tolong asiangan untuak pangampuangan THR dek kami beko, untuak dari Pak Menteri ko lai ado. Lah, iyo jaleh tenang, yo. Kok Mak Datuak Bangso, tolong kontak aje, yo. Ko pangumpuan THR ko, nan paling indak tu dari Pak Wamen tu indak, yo, dari Mak Datuak Rajo Basa. Mamak kito juo nah, yo. Iyo, mamak, yo. Ha, tantu ka buliah untuang kito kaduan tu, yo. Kok indak ka Turki taun muko? Ka Banduang. Ka Banduang bulan muko, yo. Oi, Pak Wamen, dek Pak Sodik jan dimanduangan. Kau ya di Japuik Jakarta, ndak mungkin ko di tangan. Oh, dimulai daripada Datuak Bangso. Di Gurun, Mak. Salam untuak Mak Datuak Rajo Basa dan pengurus PP Partai Bulan Bintang. Salamaik bagurau samalam suntuak. Mulai nah, pacah talua 50.000, siriah langkok lagu jo yo. Siriah lai, pinang pun lai. Indak basadah jo dimakan. Kasiah lai, sayang pun lai. Kok alun kalua THR dari Pak Wamen. Di siko, Dek Rina dendangkan dia. Agiah Len, siriah langkok itu ya. Agiah teh, Mak Datuak Rajo Basa di pantun dia. Oh, nan baru tibo, salamat datang juo, silakan marapek. Marapek-rapek itu ya. Kandak mamak anak mulia, siriah langkok bakandak, ndak tahu nyo lawak siriah, sabarang pe dibuang ka lorong. Dibuang ka lorong, karang badan di manyuruh, sabarang pe dibuang. Asa THR bakaluakan, kok indak ado nan merah, nan biru jadi juo. Jadi juo, Pak Wamen di Malayung, nyo kini karam den iyo, nan kanduang tolong sampaikan. Jo Pak Wamen duduak bagandiang, Pak Sodik danga malam ko, kok iyo Pak ka mamanciang umpan serak siangan pulo. Payah siangan pulo. Ah, siang, Pak, umpan serak. Nyo kini karam den iyo, lamo kami nak manarimo. Nan kini ko kami ko, Pak, ya. Nan kotak kini ko kami. Siriah lai, bapinang lai, kok tasadah jo dimakan, kasiah lai, sayang pun lai, kok ndak untuak ka dipanakan. Ka dipanakan beda, di manyo niniak nan kanduang, sampai pamangolah lai di Pak Wamen jo Pak Sodik, urang paguruan nan elok baso lah didanga, urang sabalik bau bagurau samalam ko beda. Di manyo niniak nan kanduang, sampai pamangolah lai di Oh, ibu-ibu kami yang masih berada di bawah, naik ka ateh rumah gadang, Bu. Ya, uda-uda, uni-uni, mamak kami, kamanakan yang di bawah naik ka ateh, ya. Kito bagurau samalam suntuak, malapeh rindu jo taragak, dan sambia mamparek tali silaturahmi. Agiah nah. Pak Wamen tolong dangakan, basabuik mamak Rajo Basa, dek apak apo nan bamakan, apo dek badan subur bana. Dek lah subur bana, Pak Wamen ragu lah den dinyo, den dinyo di ma nyo kini, sabana manih tu agaknyo. THR nan kami mintak, baumbuak jo galak sajo, malapeh ati taragak, agak salek kalua juo, kaluakan juo, Pak. Lah goyang Pak Wamen, nah, saketek lai. Nah, goyang siap mulai. Pak Wamen babaju putiah, mangguak-angguak malangkok, dek apak apo nan bapikia, lim sinaku adik kanianyo. Adik kanianyo, dima-dimanyo, nyo kini karam den dinyo, dima-dimanyo kan ramai. Bahkan dah abih abuak di kapalo. Indonesia jadi pikiakan, nah, itu mana? Sabantuak urang tali tunjang maunjuak. Datuak duduak malangkok, bialah rambuik jarang-jarang, cando basikek tibo juo. Bailah tibo juo, papamen ragu lah den jino, den jino di mano kini, basorak-sorak samalam ko. Batanang-tanang mandangakan Bapak Pebi dendangan, ka lagu iko dimintanyo, Mak Datuak Rajo Basa, taragak kami basalaman, lai ko dingin tu tangannyo. Kalau tu tangannyo, Pak Sodik di malah di mano, dan kini aku den dino, makanan jadi kanjuangan. Jantan ka basalam nah, bafoto kito basamo, yo. Karano baliau lai manggiatkan saluang tradisi di luak nan duo ko. Awak iko karajo awak, inyo pun Menteri Tenaga Kerja, kan? Ah, tu. Maaf, Ajo kami. Cuma honor pulo yo di, enak. Bialah kami badendang, bakandak samo dendangkan, Pak Sodik duduak nan tando. Pak Sodik tarimo pasan-pasan tu yang disampaikan, makanan lah marokok alun. Pai marokok alun, Pak Sodik di malah di mano, jo kini dek Pak Pebi, Pak Pebi badendangan pulo. Makan lah, Pak, marokok alun kami tong tengahkan di abah, ya. Aja nah. Lai ado Pak Kapolsek mungkin di muko tu duduaknyo, di apak ko lai ka saketek, cubo caliak anak malam ko. Karano samalam ko Pak Kapolsek di malah di mano, jo kini karang dendinyo, bajangkuik ado pulo. Ari malam batambah dingin, Pak Kapolsek lai tibo, kami mandapek kaba angin, Pak Kapolsek sadang marando. Ai sadang marando apak, di malah di mano, kini karang dendinyo, Pak Pebi tolong jalehkan. Iyo, Pak. Malam kini lai tibo, Pak Kapolsek lai kamari, pado lamo Pak marando, indak namuah jadi Bhayangkari. Ah, ibu-ibu, selamat datang. Selamat datang, Ibu, ya. Kito baguru mamparek tali silaturahim basamo Bapak Wakil Menteri Tenaga Kerja, Mak Datuak Rajo Basa. Kemudian, mantan Bupati kito duo periode, Bapak Sadik Pasaribu basamo kito, ya. Di rumah godang Bapak Haji Pebi Datuak Bangso. Lanjut, yo. Pak Kapolsek dangakan kini, elok manyumbang samalam ko. Apak elok babini, ari kiamaik ka ampia tibo, neda ka ampia tibo, nan kanduang di manyo kini, nan lalai, lalai bamalu. Pak Pebi dangalah kini, bagandak samo dibari, lah panek kami manggili, lai ndak tagili itiak mati. Lai itiak mati, Mak Datuak di malah di mano, nyo kini ragu dendinyo. Sampai kini lai itu juo, bia bibi anak tandeh ti kanai ka baa juo. Pai ka baa juo, neh mak, dima-dimanyo, utang nasi alun tabayia, martabak lah tibo pulo. Oh. Koto Pepi pasan ko. Lambek lago lai ka manang, Puang je nyo yo. Ha, basaba Puang, lambek lago lai ka manang yo. Pokok ginyang Pak Wamen kito malam kini. Karajo kito iko nyo Puang je nyo yo. Puang barendang, Pak Wamen kali urang nan tuo na yo. Urang Pagaruyuang yo. Kadukan nasib ko kali yo. Ha. Oh, ah. Edgar. Tepuk tangan kito dulu. Ibu-ibu, tepuk tangan dulu. Malatuak, malatuak Rajo Basa. Iya. Pak Wamen nyawer. Iya, satu, dua. Pembukaan. Pembukaan 200.000 dari nyo Bapak Wakil Menteri. Pak Wakil Menteri joget-joget, guys. Tenaga Kerja Indonesia, urang awak mana, ya? Malatuak Rajo Basa. Harap makan dulu, ya. Oke, nah. Mancaliak Pak Wamen bagoyang, manggarik-garik lah tu tangannyo, basanang kami lah mamandangnyo. Pak Wamen lah manyumbang, nan bajangkuik baacaronyo, pitih Pak Pepi diantakannyo. Nan diantakannyo Uda, nan dari Uda dek alun ado, pabilo juo kaluanyo. Ah, dah jangkuik, kira saketek, ya. Jan piti Pak Pepi masuak ka nian. Uni kan gurau sampai salasai, Pak Wamen kan lai datang, mintak jangkuik ka tigo alai, pintu nan kami ka badendang. Baiklah ka badendang Uda, di malah di malah nyo kini ka Ramadan inyo takana pulo jangkuik mandiang ko. Pak Sodik babanyu merah, bialah badendang juo, Pak Wamen duo, lai nan merah, dek Pak Sodik baralai pulo, baralai pulo Pak Sodik. Dima-dima nyo, nyo kini sibuk dek ape, Bu Beti manyuruah pulang pulo. Ya Allah, lah. Ai, kono gurau dek Pak, ya. Sabaratang jo nan baru tibo, silakan marapek. Dunsanak-dunsanak di lua nan baru sampai, sabalum taduduak kito manjalin tali silaturahim lewat bagurau samalam suntuak, ya. Ka lapau kito ka lapau, ka lapau kito minum kopi, bagurau kito bagurau, bagurau kito samo Pak Menteri. Nah, oke, nah. Apak tibo dari Jakarta, malam kini elok bakanda, bia kami nan manendangnyo. Batanyo ka Mak Datuak Basa, nan di sabalah Apak, sia pulo Pak tu namonyo. Bela tu namonyo Pak Wamen, dima-dima nyo, nyo kini alun tadanga, bia diulang manendangannyo. Apak datang dari Jakarta, malam kini lai tampak, Pak Wamen dangalah malam ko. Jawek tanyo Mak Datuak Basa, nan duduak di sabalah Apak, sia pulo Pak tu namonyo. Bela tu namonyo, dek Mak, sibuk jo apenyo sajak cako, mungkin urang rumah lai nio pulo. Nah, kalau sungguahnyo kan tak boleh Pak Sodik tu. Ah, iya. Berarti kembaran Pak Sodik lah, ya. Mungkin dak ngarati nyo baso Minang, nyo galak sajo nyo samalam ko. Kok lai sato apak manyumbang, cubolah tagak pulo malam ko. Baiklah samalam ko apak, di ma-di ma nyo, nyo kini, karang rendi nyo, nan kanduang tolong sampaikan. Oh, sabananyo. Saudara kami dari Priangan lah, ya. Rantau Dumai, selamat tibo, Baik, silakan marapek, ya. Jo kawan-kawan nan baru sampai, sabalum duduak, kito bagurau, mamparek tali silaturahim, suasana Idul Fitri, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, ya. Nah, minta buru babi, kito liek buru babi ciek dulu, ya. Ah, iyo, duduak di situ, ciek, Pak Yet, ya. Kito basamo Pak Wakil Menteri Tenaga Kerja, Mak Datuak Rajo Basa, ya. Kemudian mantan Bupati kito Tanah Datar dua periode, Bapak Sadik. Insya Allah beliau ka Senayan nanti. Kito datang basamo-samo, ya. Lagi, Guru Babi. Iko lagu baburu babi, anjiang lumpat dak kancang larinyo. Iko lagu baburu babi, anjiang lumpat dak kancang larinyo. Nan kok latiah dak baburu babi, oi labiah rancak baburu jando. Nan kok latiah dak dumai baburu babi, labiah elok dak baburu jando. Ah, iyo, barantau dumai, barantau janji, karano iyo urang Padang Datar, gitu, Cik. Kiro jadi baa yo, buek dalam pantun dia tu. Bialah denai jadi katumbok sajo, ganti urang Padang Datar malam kini. Jan cameh bana dumai babini jando, dak bara beda dak jo nan gadih. Jan cameh bana babini jando, dak bara beda dak jo nan gadih. Atau amen nan lah manyumbang, oi apa bedi baa kabanyo. Kanduang ibarat dak kayu gadang, bao balinduang dak kasadonyo. Atau amen nan lah manyumbang, oi apa sodi baa kabanyo. Dari dumai ka lai pulang, bagurau awak samalam ko. Sabir-sabir urang dumai mambaki sayang, toniang sajo babao rokok malam ko. Basabir-sabiran oi jando sayang, rokok kami ka dibalikannyo. Bang, minta tukar lagunyo dah. 100 ribu gua dari Pak Perantau Dumai mana gua ya. Lagunyo baklasik, pasal manili aja ragak dia ya. 100 ribu gua. Naiak batas, batas eksekutif tu nah. Oke. Dek Lejo Biai bana ya. Dek Lejo Biai bana sabalah ni. Dek Ernawati Abadi nah. Pasal manili ya. Kalau misal lo tambah sih kan. Eba mintak pasaman dia, eba mintak pasaman dia, eba kandak dibari, eba kandak dibari, dia dalam asa tibo. Sabalun pai balayia, sabalun pai balayia, pahampilah bingkai jurumudi, pahampilah bingkai jurumudi, nan ka babuang jurumudi. Urang pasaman akai, urang pasaman akai, nan ka pulang ari lah, sanjo nan ka pulang ari lah, sanjo ilang lah tolong apa tinggalkan. Anyuik ko indak langsuang ilia, anyuik ko indak langsuang ilia, pulang mananti aro sado, pulang mananti aro sado, kalau tadi kalau coy. Agiah juo parantau rumah, mamintanyo ka lagu iko dimintanyo. Kasih sayang dicari bulian, kasih sayang dicari bulian, nan tampek ati tak basuo, nan tampek ati jarang basuo, jarang den inyo, den inyo.